Ya Allah, si Haji aneh lagi. Padahal emaknya ngarepin dia pulangnya hari. Bang, itu kopinya udah jadi. Katanya abang minta tadi. Yaudah buruan bang. Ngomong bos kemana sana? Nggak kelihatan nih. Iya, gue lagi nungguin. Mana itu kopi nggak ada, rokok nggak ada. Iya nih, aduh, udah datang nih hari ini. Iya. Nih bos kita yang udah berapa minggu nih nongol-nongol nih. Kan dia datang nih biasanya nih 12-an nih. Iya, insya Allah datang deh ya. Oh, jadi begitu bang ceritanya? Iya, begitu main ceritanya. Ngomong-ngomong, udah sore nih, Min. Abang janji amannya pulangnya siang. Kalau gitu, abang pamit deh. Oh, yaudah. Ntar kirim salam namanya apa be? Wah, siapa tuh rumah ini? Ah, jadi ya kebosan. Tuh, dari mana aja bos? Harus kelihatan nih. Ayo duduk deh. Ya bos. Duduk dulu bos, ini. Man, gue lagi pusing nih, Man. Kenapa? Gue lagi pusing cewek. Ya, soal cewek gampang, tenang aja. Nih, lagi pusing cewek nih, nih. Cewek yang mana, bos? Yang mana ceweknya? Cewek yang mana ceweknya? Emang ada ceweknya? Ada. Mana? Kalau lihat, lihat. Masa deh, gua ganteng begini. Terus mesti gimana nih? Lu bisa bantuin juga? Bisa dong buat bos ya. Tenang buat aja. Bos apa yang nggak bisa bos? Tampilan cakep. Tapi kurang ganteng dari si bos. Nggak ada kurangnya bos, ganteng. Gimana ya mas sekarang nih? Hah? Bener nih sekarang? Tapi tak dulu. Iya, nyuruh sih enak aja. Itu paling nggak enak kalau nggak ada. Nah, gampang. Gampang-gampang aja. Aneh. Bang Ler. Tuh banyak bang duitnya. Tuh. Dan tolong gocap. Ini baru nih buat bos nih. Ini baru bos kita. Apa juga buat adenin deh. Tenang aja soal perempuan nih. Ini abang Firman sama bang Hasan. Buat bos deh. Jadi kira-kira gimana bos? Udah selesai sini doang nih? Duitnya segini aja? Kurang aja San? Kurang. Kurang dong. Iya, buat beli apa nih? Apa nih? Ya. Ceban, yang bener. Waduh. Yang biru tuh. Nggak ada yang biru bos. Nggak ada. Iya. Udah deh. Ya udah deh, cukup deh bos. Ya deh, bos bantu nih. Lu mesti gimana nih sekarang nih? Lu mesti bantuin bos nih. Bantu diri dong mah. Hah? Yang mana? Tuh. Yang benar. Waduh. Boleh. Apa? Gua panggil-panggil lo. Ada apa bang? Lo gua panggil-panggil lo jalan aja. Ayo mana tahu kalau abang manggil aja. Mau nggak dengar? Kagak bang. Nih gua punya bos. Demanin cewek lo ambil juga tuh ceweknya katanya. Ceweknya aja ayo kagak tahu bang. Siapa ceweknya? Apa? Iya deh. Maju man. Bacot lo. Ada apa bang? Siapa? Hah? Bang musuh nggak pernah ayo cari. Kalau ribut kali, pantang aja buat lari. Dah. Datangin. Kurang ajar nih. Wah peduli deh lo anak siapa lo? Hah? Boleh bang. Hah? Dia nggak tahu nih. Gua punya mainan. Ayo man, ajar man, ayo. Ayo man, ajar man. Hah? Maju man. Hajar eh. Wah, aduh. Oh, oh. Maju mas, maju mas, maju mas, maju, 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 maju. Silat deh kalau. Udah, kita kalau ngalah gua yang maju. Lu ya? Iya. Hah? Ini aja. Ayo man, ajar man. Ayo, ya kalah, aku kabur. Ada-ada, udah tua, bukannya tobat. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Be. Waalaikumsalam. Oh dia anak gue. Baru dateng, panjang umurnya tuh anak. Tampang lo kayak kucel gitu, pusing. Kenapa tuh kaki lo? Biasa, Be. Yang ganggu aja tadi. Hah? Yang bener lo, anak ganggu. Iya. Lu kagak tahu. Hah? Anaknya siapa? Gak tahu, Be. Kurang tiba-tiba ngeganggu aja tadi. Ntar kasih tahu gua babe ya, yang mana orangnya? Iya, Be. Biar gua hajar kalian tuh sama babe-babe ini lagi. Kasih bangku sekolahan, makan bangku sekolahan tuh anak. Keras, Be. Hah? Kalau dimakan bangku mah. Biarin aja keras, bapaknya gua injak sekalian. Nap, Nap, lu lihat anak lo nih. Kenapa, Be? Nih, yang iseng ya ini. Allah, anak gue kenapa? Emang kenapa? Gak apa-apa, Nya. Sakit? Hah? Sedikit. Lu sih bandel. Kok bandel? Ih, makanya jangan sering nian deh, jadi ribut mulu, pusing gue. Bukan begitu, anak laki wajar. Anak laki wajar kalau berkelahi. Tuh. Wajar sih wajar, Be. Kalau keseringan, wah babak belur anak gue. Kan dia udah belajar silat. Gak keseringannya, kan tadi ayah lagi lewat. Terus tiba-tiba dijegat. Siapa yang ngejegat lu, Kak? Gak tahu. Tadi samperin ke, Be. Iya, ntar gua samperin. Anak lu kayak begini babak belur. Ntar gua habisin kalian tuh, babe-babenya gua habisin. Kurang ajar tuh, gak tahu gue apa. Aduh kesian ya Allah, anak lu ganteng-ganteng kayak begini babak belur. Iya. Udah, ntar gue samperin deh. Iya, Be. Ya, kurang ajar tuh. Nak siapa sih? Jadi mas kak. Iya. Aduh, biar aja Mbak Beli yang ngurus. Aduh, kenapa gue bawa kelas bukannya gue bawa golok? Ah, gila. Gue balik dah, golok-golok. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Anak mau cari Pi, Bang. Iya, main tuh nanya tuh. Kemana Pi, Mak? Ada di atas. Ada di atas, bener. Bener. Ya deh, anak ke atas dulu ya. Iya. Boleh, Mak? Izin? Boleh. Ya udah. Nah. Tuh mau berak gelap amat nih. Kayak rumah hantu. Mana lu? Ah, molor aja kerjaan lu. Hei. Molor aja kerjaan lu. Gua cari-cariin lu dari tadi. Gua keliling-keliling susah lu nyari lu. Anak gue tuh. Anak gue mau tahu tuh. Lu nggak tahu emang anak gue? Kenapa ya anak lu? Anak gue tuh. Tahu nggak lu? Anak lu kenapa? Jajaran tuh, temen-temen lu kali tuh. Ngapain? Tuh diisengin. Hah? Diisengin. Gimana ceritanya? Gimana ceritanya? Lu kagak tahu anak gue pada bonges tuh. Lu mau bantuin gue apa kagak lu? Ah, bodo amat dah, ngantuk gua. Pusing. Halo. Lu gimana? Kalau badan gede doang lu kabur. Gimana kamu kabur, Man? Hah? Sudah jago banget. Kayaknya maksud gue lo apa kek dikit-dikit tolongin gue. Nah, bos kemana lagi nih? Aduh. Gua duitnya tuh gua enak sama bos nih. Iya si bos. Aduh, gimana? Gua cari nih. Tak ada urusan ini. Yaudah. Jalan tuh PI. Gue tadi temu PI, mau bantuin gue. Anak gue digebukin. Anak gue digebukin. Tenang aja. Iya. Mana lo kabar lo? Baik. Baik bang. Lo? Sehat bang. Sehat. Perut lu gendut begitu kayak gue. Makan bang. Udah lo ngomong. Gue mau tahu nih. Sama lo denger nggak? Lo denger nggak? Denger apaan lo? Anak gue digebukin. Tadi anu di sini bang udah sama Firman. Anak gue digebukin si Aji. Ya nggak tahu bang. Nggak usah di sini berdua duduk. Kalau tahu gue beli nih palanya. Hah? Enggak tahu bang, bener bang. Nih kalau gue nih udah mau makan orang nih. Arangnya ada. Lo kenal nggak orang-orangnya? Nggak tahu bang. Lo jangan bilang nggak, lo kan jagoan sini. Lo preman sini. Hah? Enggak bang. Nggak tahu tuh bang. Bener lo nggak tahu? Ya lo mau kemana kan? Bang, ada yuk. Bener dulu bang. Kenapa? Bentar lu bang ya. Mules bang. Mules juga nih. Makan. Terus makan perut gua nih. Mules juga kayak anak setan tuh. Ah, jalan juga dah.